Ашьыжь асааҭ 9 инаркны Аԥсуа драматә театр аҿаԥхьа ауаа рацәоуп. Ишеилышәкааз ала, уи мзызс иамоу зҭыхра иалагаз раԥхьатәи аԥсуа сериал ауп. Иахьа араҟа иҭырхуан амитинг асцена, 300-ҩык инарзынаԥшуа аҿарацәа адыԥхьаланы. Афильм анҭырхуаз, нас ҳара дааины ҳдеканцәа иҳалҳәеит, абас афильм ҭырхуеит, шәҽалашәырхәы, нас саргьы исгәаԥхеит, исҭаххеит, аинтересуеит абри, сҽаласырхәырц. Изызку бдырума иара афильм? Макьана исыздырӡом, аха аинтерес сымоуп, еилыскааргьы сҭахуп, сгәы иаанагоит ушьҭа ааигәа еилыскаауеит ҳәа, сазыԥшызаауеит аҭыҵра. Асериал аҿы афырхаҵа хада ироль наигӡоит Ҭемыр Ҭаниа. Иара амцарцәаҩуп, ԥсыуа цқьала иааӡоу, даараӡа иҭышәынтәалоу аҽынкылара змоу, амц иаҿагылоу, аиашара бзиа избо, апринципра злоу уаҩуп. Ахҭысқәа зегьы икәша-мыкәшоуп иахьымҩаԥысуа. Уи алагьы ҳҳәар ҳалшоит, арежиссиорцәа рхықәкы хадақәа ишыруаку, афырхаҵа дзықәшәаз аиаша амра шидикыло, ишыгәниго дшаиааиуа аарԥшра. Абасала, асериал ихьыԥшым ҳаԥсуа жәлар рменталитет, рдунеихәаԥшышьа зеиԥшроу, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа раан рхы шымҩаԥырго аанарԥшуеит. Асериал амаӡақәа, уи асиужет макьана аартра рҭахым, ахәаԥшҩы аинтерес ицәымӡырц азы, аха иумҳәар залшом араҟа ишыхәмаруа ҳаԥсуа актиорцәа хатәрақәагьы. Ихьыԥшым захьӡу афильм аҿы сыхәмаруеит аполитолог ироль. Уа аполитолог дыҟоуп. Убри аполитолог дшахәаԥшуа, имҩаԥысуа ахҭысқәа дышрыхәаԥшуа атәы игәаанагара ианазҵаалак иҳәоит. Убриоуп ароль, уа идуӡӡам ароль рацәак. Егьыс иара дышԥахәаԥшуеи убри афильм аҿы, имҩаԥысуа ахҭысқәа дышԥарыхәаԥшуеи? Нас лассы-лассы ҳара иахьатәи ҳҭагылазаашьоуп изызку, лассы-лассы алхрақәа шыҟоу, лассы-лассы аиҳабырақәа рыԥсахра шыҟоу, убри зегьы изыхҟьо, ажәлари аиҳабыреи цқьа ишахәҭоу иахьзеилибамкаауа, убырҭқәа ирызкны иҩуп асценариа. Шәгәанала, убри инашәыгӡо ароль шәара шәҟазшьа иақәшәома? Сара сгәы иҭыхоит уи азҵаара, убри аганахьала иақәшәозар ҟалап. Абри есымша, нас, ажәлар рҳәо еиқәшәаны, аиҳабыреи ажәлари рҳәо еиқәшәаны, аихаҳарахь ҳаиасыртә еиԥш есымша ҿыцк агәаҭара, есымша ҿыцк алагара акәымкәа ҳәа, абри азеилибамкаара иҟоу саргьы сгәы иҭыхоит. Иара убас асериал иадыԥхьалоуп аҭыԥантәи актиорцәа реиԥш ҳтәыла анҭыҵ инхо, милаҭла иаԥсыуам актиорцәагьы. Убас афырхаҵа хада иҩыза ироль наигӡоит Ашот Кьышьиан. Персонаж Русик, его зовут Русик, очень своеобразный, интересный, инициативный, весёлый человек, друг детства, юности, всю жизнь вместе с Теймуразом, войну прошли вместе, вместе работают в МЧС. И вот они такой тандем, знаете, как в жизни бывает, один, они друг за друга всегда, но вот один характер вот такой, Теймураз очень сдержанный, очень принципиальный, он вот ни малейшего отступления от каких-то порядочности, никаких никогда. То есть он крайне гипертрофированный, честный человек, и он не может себе позволить ни малейшего сантиметра какого-то там вещей, которые он, то есть он не переступает через свои принципы. Русик более приспособленный к жизни. Вот. И я вот уже говорил, мы с Тимуром, когда обсуждали, что они взаимоотношения какие, Теймураз принимает Русика, каким он есть, а Русик воспитывает Теймураза. Иазгәаҭатәуп, «Ихьыԥшым» захьӡу асериал аҭыхра аидеиа изцәырҵит афырхаҵа хада ироль назыгӡо арежиссиор, апродиусер Ҭемыр Ҭаниа. Асценари аҩраҿы ацхыраара ииҭеит Бабасик Шьакаиа. Иара иажәақәа рыла, асериал жанрла еилаԥсоуп, ҳәарада, аиумор ҟазшьа шамоугьы, еиҳарак адраматә жанр ауп изҵазкуа. Ҩышықәса раԥхьа Ҭемур Ҭаниа исыдигалеит асценари аҩра, «Независимый» ҳәа иахьӡу асериал. Ҳҩыџьегь абас, нас, ҳахшыҩ еилаҵаны, ак ҳаӡбап ҳәа, саргьы мап ацәысымкит, абыржәгьы абри ҳаҿуп. Иахьа ишыжәбо еиԥш, аҭыхрақәа ҳалагеит, ушьҭа ԥшьымш ҵуеит аҭыхрақәа цоижьҭеи. Асериал «Ихьыԥшым аҭыхра» хыркәшахоит лаҵарамза 10 рзы. Иара ҳтәыла еиуеиԥшым аҭыԥқәа амҽханакуеит, аха еиҳарак аҭыхрақәа ахьымҩаԥысуа Аҟәоуп, избанзар ара Аҟәоуп афырхаҵа хада дахьынхо. Лаура Қаԥшьԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.